Hakhe rangchakni takhuksong bukhuksong TMB News and Entertainment Channel nai tongnai jotono kha kaham tei hamjakmung yapharo. Don't do drugs and stay healthy. Chwng tabuk phai sokphaijak 14 Bujung Nogor, Wakhi Nogor, TTAADC District Council ni constituency o. Phaidi khe kok kisa thainwi salainai Tipra Mothani lukurok bai. Hwnkhe obo upcoming TTAADC general election ni bagwi booth number bwswk? Chini obo 14-6. 14 ni 6. Polling station khe 6. Tamo hwnai Bujung Nogor, Wakhi Nogor ni, ta na? Okay. Hwnkhe nongni political development bwswk choli tong? Bahai? Political develop to chini je Wakhi Nogor, Bujung Nogor belai khe kaham. Chini Tipra Motha margin vote bai taklai belai khe pass khainai. Aboni bagwi ang jotono koio, chini dophani samungo jotono saktharwi samung tangnani bagwi. Acha, BJP ni bwkhaktwi kaisa kok tongo, abo wngkha norok je Tipra Motha chalogwi tongmani o jorao, tamo hwnai lamarok akurok wngliya, kintu BJP government o lama, o je lama borok khaio hwnwi borokni kisa kok tisamani tongkha, abo bwswk jora twi kubui? Lama omo to tabuk sana thangkhai jonogonni bagwi. Abo kunu BJP, kunu CPM, kunu abo kunu ko sana thangya khai. Omo jotoni bagwi. Kendro sorkar to jotoni bagwi horo. Acha. Kunu BJP, CPM kwrwi. He diba? Omo hai ta. Acha. Yani. Hwnkhe nini sinimung kisa? O, ani mung khai Shaktidip Debbarma, ang Bisramnagar ward ni selected member. Selected member? Acha, okay. Hwnkhe support swkangni 2021 ni je TTAADC general election phuru je support nukmani Tipra Mothani bwkhago tabuk a support rok tongbaikha? Tabuk aboni slai teibo twrwk twrwk borok buji baikha, teibo wagwi phaikha, teibo twrwk twrwk chini Tipra Motha dophani samung jotono saktharjak, ang bagwi teibo agwi phaikha chini lukurok. Acha, bujikha, mane tam bujikha na borok rok? Bujikha bolte no tabuk romdi chini Tipra rajyo to chwng saimano, oro jotono bukung kolok, bukung bara, o politics choli tongmani. Acha, acha. Nini ani abo to srai srai, tei kunu sana se moto kwrwi. Hai diba? Amo hai ta. Acha, abono no borok bujikha hinmani kok. Abono. Okay, hwnkhe abono nai naikha hwnkhe Tiprasa rok specially Tiprasa amchaini vote bamo sabono vote rwnani uchit hinwi uansuk? To tabuk jonogon to besirbhag chini Maharaj ni netrite chini Tipra Mothano no besirbhag support. Chini bobisot chini next generation rok jahate kaham kwrwng khai safety khe tong thangnani bagwi jotono chini bubagrano poito thangjak, bono chwngbo poito khlaio, omo hai ta. Okay. Kunu gunagul rok da tong nongni amchai rok? Gondogol to kunu apatot kwrwi kho. Acha. Wda wngno gunagul? Abo le chwngbo sasogwi manglak, somoi tamo thang, 1 minute bai je kunu kisung thang mano. Acha. Hai khe kaisa belai kheno swngmung kotor phiya. TTAADC government khai sao fund maya. Kintu state government sao fund rohorkha, borok corruption se khaio hwnwi. O jorao lukurokno norok Tipra Mothani wngwi tamo kok sanani muchung o jinisno twi? Oh. Rajya sarkar to sao sini ADC no wngko fund rohorkha hwnwi sao. Kai sini ADC to maya bo maya no hwnwi saka. Kichu ta ongso hoka, to fulfill horya. Ta bagwini sini MLA sir Bidhan Sabha o kok tisaka je norok fund horo hwnwi aswkno rajya sarkar saka hwnkhe, mukhyamantri no jokhon saka hwnkhe, mukhyamantri borok tamni chwngno allow khai phunukya wng, Bidhan Sabha o clear khaiya wng. Ei obono ta. Hwnkhe kichu din age borok chwngni Bo khato rang rohorkha clear abo khaiya. Clear khaiya, allow borok phusu phunukya. Hwnkhe exactly. Hwnkhe borok takhe sam sam sajuka sini je ADC ni kormochari rokno beton rimiya rimiya hwnwi sini ADC government no sao. Hwnkhe borok aptwi khe mang borok fund se hoya hwnkhe fulfill fund se hoya hwnkhe to baki rwnai. Hwnkhe borok kichu din age mukhyamantri tam sajuka technical problem po. Khe technical problem hwnwi borok abo khai aptwi khe tlang thangkha borok. Tar mane borok actual khe hono hoya. Ya bagwi sini ADC government bo chaloknani kisa kosto wng thangkha. Ya obono ang sana muchungo, amni madhyome, social media ni madhyome, taklai to sini EM sir to sini o Burjong Nagar, Wakhi Nagar to huge full vote bai pass khainai, abo to norok social media nukha na jaga jaga, mane 100% ya, 100% upor. Chini oro kaham khe pass khainai ADC sorkar taisa swngsanai, obono ani satai. Chini mung? Ani mung khe iko Surojit Debbarma, ang chini 14 soi ni ekjon warriors. Okay, Tipra Mothani? Tipra Mothani.